53-53 ja said siit ühe karistuspunkti. Aga järgmisena palun esitama Riina Ra, Audel Heistron, nemad on tänase esimese parkuuri sõiduvõitjad. Meie tänane esimene parkuur oli siis kahefaasiline takistussõit kõrgustel 80 cm. Praeguse sõidu takistuste kõrgus siis 100 cm, nii et eelmise sõiduvõitja on teie ees. Valmistupada Johannes Timber, hobusega Oskar. Viienda maatakistus on 48 punkti. Tulemus 4 karistuspunkti. Vabandus 8 karistuspunkti. Nüüd aga järgmisena stardib Johannes Kiik.